Tsali khu 278. Tsali khu 181. chü kemesalie vi, puo zuo keviko le n chülietuo. Siro no puo medo vi tsü situo. N chako pie a pengushücie, he Jihova, n chako pie a pethashücie, n ketho nunu a cha thashücie, mu a pethaliecie. Noe a kelakelie Kepenuopfü tsü la, a zhate n khremerü baya zo. Show me the right path, O Lord. Point out the road for me to follow. Lead me by your truth and teach me, for you are the God who saves me. All day long I put my hope in you. Teisovi we. Kepenuopfü kekhrie kidipuorei zha mu u ngo shi. Thie kijüu mehoshü ro, kijüu we suo baketa uko ngulieya. Kijüu we mehumezhie baketa uko ngulieya. Thechü kropuo nu chüterhü chü kemezhie, thechü kropuo nu khie terhü merü, thechü kropuo nu dzü di di themia kerheiro pevo. U nou kemezhie kecüu liro, mu u nou kemezhie tho liro, thechü kekra nu themia Kepenuopfü dieu silie mo di, kezei nu lhoukeba, haikecü teipuo nu uko bu zo we. Kepenuopfü die puotei pete nu rünyü kesa la balieyakezha. Kepenuopfü die puotei pete nu uko bu meho kesa balieyakezha. U chü ketepfü, u chü pekuo, siro uko bu uko dodzü se ba di nu, rüchüi zo di, thenu mene chüi zo di, puo pfhe baliekevi, Kepenuopfü puotei haikecü khapie uko tsü bayakezha hakoha la. Puotei kevi hakoha la, kethezie, zapuzayie, mu thetse therhu pete pie Ukepenuopfü tsüya we. Nko pete rhakelieu Jisu Khrista za nu kenei se vorkeba u kehoumiako pete kelushüya. Siro uko Angami Baptist Church Council Bible Conference teicie 2022 kehou dieu nu nieko pete zelalieya we. Therie nu uko keze mechü kecha chülie. Kethodie keze di mechü kethodie phrülie, sidi Niepuu die rünyülie, mu thekha nu tsali bu kelilie sidi kehou bu rüli lakelie chülietuo. Uko pete keze kenou rhei di Kepenuopfü ki kekhro theja chalietuo me. Kekhrietho Niepuu, n pezielie puotei kevi hau la rei no hieko ngumezhie, hieko khrietho zo di, puotei ba puo kevi hau rei khapie hieko tsükecü la. A Niepuu, hieko bu vor di hieko pfhü pesü salie kevi, hieko bu no a Niepuu, n pfhü pesü salie kevi, puotei hau rei khapie hieko ketsü la, n pezielie a Niepuu. No n thuo hieko khruohishücie, hieko chatha shüliecie, hieko chü pekuo shüliecie, di hieko bu thie ler bakelie hau ha Niepuu, puo tsa puo za nu a Niepuu, n rüsuokecü chü mo hiecie, derei thenu thetho se di, hie kevitho se di, puo du nunu, n medo nunu, n zhapu chülieketuo kekhro theja se di hieko mia puo kecü pete tsü phrüshüliecie. Morei, kecü pete se n ki voya we. A Niepuu, a Puo, n kekhrie ngukemezhieko la hieko n thezie mu n tsheya we, bahurei thie teisozha hau nu hieko n nuo n kituo Tejdor la rei chaya we, no n thuo puo khruohi sashüliecie, puo geinu hieko rüchükebau, puo geinu noe dodzükebau a Niepuu chütsipie hieko kelhou nu shüshüliecie, puo kelekemedo puo die süko rei chü kemesa zhü zoliecie, siro a Niepuu no n thuo japie nu hieko kepethau rachülie zo shierei tsüshülie, puo die hieko keyie la pie hieko bu rünyü keba hau nu zo shierei no n thuo puo kelekemedo rei chü kemesa shü, puo bu mecie tso rhü di nu a Niepuu n die rei se di hieko tso lashülieketuo la no n thuo puo khruohi sashüliecie. A Niepuu, no hieko kiekelie la n pezie we, no hieko khriekeshü la n pezielie, tsiedo zo shierei hieko khala kesa pie n dzie nu shüshüya le. A Niepuu, no ler di hieko donu ba shüliecie, hieko n rüsuoya le a Niepuu, n die ngukemezhie, n ketho mu n kekhrie se hieko melou phapfü mu hieko houpfü baliecie, di hieko bu hieko khakesa tsi la pie n tsüshülie, mu no n thuo hieko kele hako, hieko kemedo hako ha rei pete kekhapie n vie chülie, hieko bu hieko khatsi pie n tsü la kesakeshü chüshüliecie. A Niepuu n sa mo liro hieko mha puorei chükelie jü le, süla tsie tei hau nu rei hieko kerheiro puopuo kecü, hieko kepethanie zo shierei siro a Niepuu, hieko se morokesuo, hieko thachü mezhie hako ha rei pete se n phi ki vorshü, n bu hieko se di medo chüshüliecie di, Nuou Jisu Khrista za nu a Puo Jihova n ki ngukemezhie kekhro theja chashüya we. Amen. Tsie uko keze di nu ketho die Hagai thuthe 2 khuso 6 nunu 19 ketso, tsiedo uko lesson hauha keze di phrükelie chülietuo. Hagai thuthe 2 khuso 6 nunu 19 ketso. Keze phrüshütuo khe. Kekreilamonyü krodiko Jihovae puya, puotei huoyo sie, a va puo, teiko mu kijü, tsiu dzükezha, siro kijü kesoko shükenie lashütuo. Mu a seyie pete shükenie shütuo, sitse seyie pete sidi a ki hau zapuzayie kechüpie chülietuo, krodiko Jihovae siya. Raka chü a vie, mu suna a vie, krodiko Jihovae siya, siro ki hau zapuzayie kechüu, kenuotsa, therietsa ki rei zhakulietuo, krodiko Jihovae siya. Mu thechü hau nu a krokelie khashütuo, krodiko Jihovae siya. Kepenuopfü bu japie puo die phrükelieko mho chüshükelieu chücie. Now I would like to give the time to our teachers. And as they come and take the stage, it is our prayer that the good will of the Lord, His power will continue to work His wonders in our hearts this very hour. Okay, welcome back. N di n ze lalie we. The Lord has blessed us in the first session as we meditate from His Word. Uko Kepenuopfü die medokeshüu nu, kehou therieu nu, Kepenuopfü japie uko tsüshüte. For this second session, as has been read to us, we will meditate from verses 6 to 7. Verses 6 to 7. Tsiekinu phrükeshü kemhie, Hagai 2, verse 6 nunu 7 ketso keze mehoshütuo. I hope you're not yet tired listening because you've been sitting for more than 1.5 hour each sessions. Bavüdo puo di puo tie zie ba di, die rünyü bate süla nieko nie zo bata monyü. I find 1.5 hours quite long to sit. Bavüdo puo di puo tie ba ba züsü, puotei cha bute. But I believe God will strengthen us and help us to be alert. Derei Kepenuopfü uko khruohishü di uko bu rho balieketuo pele we. Actually, usually I don't preach long sermons. A diepu kecü diepu chaya mo. Because I believe in that saying, "Blessed are the preachers who preach short sermons, for they shall be invited again." Kekreilamonyü a dievi pukecü hau peleya, diepu pedzüyakecümia theja kepfütho, kekreilamonyü süko sü thesie rei nie u ki laketuo la isi. And because I'm a short man, I should not preach long. Süsie a cha dzü sa zü la a diepu pedzüya. So, yeah, God has blessed us so much. Even me, as I meditate, as I prepared this study, God has blessed me so much as from this, the book of Haggai. A thuo Hagai leshü hau la dojü chükecü nu, a dojü chükecü nu shie Kepenuopfü ja sepie a tsükeshü le ba we. The Bible is a two-edged sword. Kepenuopfü die, Ketholeshü, diecha puo lutsa hatsa kechü, diecha kemhie. It cut both ways. Lutsa hatsa da shüya, gie shüya. It cut the one who preach and also it cut those who listen. Zhapu chükethau shierei nyü seya, mu kerünyümia rei nyü seya. It's such a blessed assurance that God gives us through the passage this morning. Tsiedo phrükeshü hauha nu theja ba sekecü süsü ngulie. Where he encouraged us to be strong. Uko bu thepfulie nu kecü sü pie u ki pukeshü. In the midst of trials and difficulties, but God said, "Be strong." Kemezhiekecü kere ze, kese, ze se dzü zhükecü donu, Kepenuopfü u bu thepfulie nu isi. Because he promised that he will be with us. Kekreilamonyü puo u ze tuoketuo süsü phrakeshü, pukeshü la. And this God who promised to be with us, he is a faithful God. Mu u ze tuotuo di pukeshü Kepenuopfü hauha, puo dietho kezhü Kepenuopfü puo. Because none of us can be faithful the way God is faithful. Kekreilamonyü, Kepenuopfü dietho kecü kemhie, uko miapuorei puo mhie di dietholie kenjü. We fail ourselves and we fail others all the time. We uthuo u gei shierei dietho tsolie motaya, mu kekreimia gei puotei pete nu dietholie mo baya. It's only God who never fails. Kepenuopfü rübei, mha kipuo nu rei dietho motaya mokecü Kepenuopfü. Because he is a faithful God. Kekreilamonyü puoe dietho kecü Kepenuopfü kecü la. And we will turn now to verses 6 to 7. Tsiu va liro sidi khuso 6 mu 7 mehoshütuo. After God spoke through Haggai and said, "Be encouraged, be strong." Kepenuopfü Haggai ki thepfuliecie, metiliecie kecü süsü uko pukeshü sie. And after he encouraged them to persevere, uko bu sügei sü hilie nu kecü nu uko nu chü kethepfukeshü sie. God did not stop his message there. Kepenuopfü sünunu puo die pie puo thala chüwa mo. He encouraged them to persevere and then followed with a promise of the future. Mu puo uko bu sügei sü hilie nu kecü sü pie pupie uko chü kethepfukeshü sie, hasie, süsie kimhie vor di shikecü sü rei pupie uko nu chü kethepfu. Because God was telling his people that as you build this house, as you invest in this house, this is not the end of everything. Mu Kepenuopfü uko ki pukethau liro nieko rüsuoki hauha chülie mu chütseilie, chütseikelie süsü puo thelau mo we kecü pu tha. This is not the end. Hauha puo thelau mo. God want to give them a vision of the future. Kepenuopfü hasie kimhie vor di shikecü mhicie süsü rei pie se uko tsüshünyü ba. God want them to understand that as they invest in building this temple, they are investing for eternity. Mu Kepenuopfü uko bu silie nyü kebau liro, uko rüsuoki hauha chü di uko mha kekra peprashükeba süsü vorketuo lanunu mha pepra bakecü süsü rei pie uko ki pushünyü ba. And that is the beauty of a Christian life. Kepelemia kelhou nu sü ha mha u kenei se puo we. When we just look around in this world, in this broken and fallen world, kijü tsetsa keba süsü mehoshü liro, it's easy to be discouraged and also to be depressed. We u nou thachü, u nou, u dzüzi batalie vi. But God said, "I have prepared a better future for you." Derei Kepenuopfü a n siedze kevi puo kesepie ba we kecü pu. That's what he told his disciples, "Do not let your heart be troubled." Süla Jisue puo siedziko ki, nieko nou kemezhieta hiecie kecü pu. Because I'm going ahead of you and prepare a place for you. Kekreilamonyü a vo di nieko la thechü puo kese keba la. And if you read in Matthew chapter 6, verses 19 to 21, Mathi 6:19 nunu 21 ketso mehoshü liro. I'll read it to you. A phrüshütuo. These are the words of Jesus Christ. Hauha Khrista die we. And this is what he said, "Do not store up for yourself treasures on earth, where moths and vermin destroy, and where thieves break in and steal. But store up for yourself treasures in heaven, where moths and vermin do not destroy, and where thieves do not break in and steal. For where your treasure is, there your heart will be also." It's 9. 19 to 21. Süla Jisu sielie di, Matthew 9. No, Matthew 6:19 to 21. Mathi 6:19, sülhe mu mhuthie bu tsü pejüwayakezha mu kerügumia bu rhielie rügulieyakezha kijü nu kinyiko niethuo nie la kengu hiecie. Sikecü monyü sülhe morei mhuthie bu tsüwaliekelho siro kerügumia rei rhielie rüguliekelho niethuo nie la teigei kinyiko kenguliecie. Nie kinyi keba ra nie nu rei sünu ba zotuokecü la si. So even Jesus, as he gave this teaching to his disciples, Jisu die hau pie puo pethakelieko, puo siedzeko pethakecü ki, he said, "In your investment, do not invest here where things will disappear one day." Kijü hau nu jütaketuo sünu nie kinyi kengu hiecie kecü pu. He said, "Invest your life in something that is eternal." Kechachie baketuo sünu nie kinyi kenguliecie kecü sü pie petha. That's why Paul even said, as he wrote that letter to the Corinthians, he said, "If our Christian life is just about this life, we are the most pitied people on earth." Süla Paul-e thupie Korinthmiako tsükecü u nu, kepelemia kelhou, u thie kelhou la rübei zo liro, süue kepelemia thachükecü, ngumezhiekecü, u ya suo sekecü, sikecü thau nyü takecü thushü. This life is not the end in itself. Kelhou hau ha puo thela mo we. There is a glorious future. Zapu zayie chükecü siedze puo ba. And I believe Haggai, God through Haggai want to prepare one people to see, to have this vision. Mu süla Kepenuopfü Haggai nunu, Haggai geinu, puo themiako dojü chüpie uko bu siedze, thedze chü zokecü, siedze süsü ngukeshü mengu ba. Even when Paul wrote to Timothy and charged him to do the work of evangelist, Paul-e Timothi ki pu di puo bu evangelist mhatho süsü thepfu di chülie nu kecü pupie puo chiekecü nu. If you read in 2 Timothy chapter 4 verse 1, Timothi kenieu 4:1 nu phrüshü liro. He said, "I give you this charge." Puo pukecü, a hauha n ki pushüya we. I give you this responsibility. N bu chü morokesuo hau pie n peleshüya we. In due of his appearing. Puo la vorketuo süsü la. In view of the second coming of Christ. Jisu Khrista la vorketuo la. You and I have that blessed hope. No mu a kecü kemerü, theja kenyi kemerü süsü bate we. That as we involve ourselves in this world, Kijü hau nu mhatho mereiko chü chakhrie. As we involve in building the kingdom of God here, Kepenuopfü kediu, kijü hau nu Kepenuopfü kediu chü se shiekezhüu nu. As we serve God in this journey of life, Kelhou rüve hau nu, nie Kepenuopfü lie chükezhüu nu. This is not the end of everything. Hauha puo thelau mo we. There is a glorious future waiting for us. Zapu zayie chükecü siedze puo uko pfhe ba we. Because if we live just for here on earth, Kijü hau nu mereiko la rübei lhou bata liro. If we just invest and put treasures that the thief can break in, Kerügumia ler di rügulie kevi u nu kinyi kengu ba chü zo liro. We will be discouraged. We thenu mekutatuo. We will be disappointed. We u nou thachütatuo. So God encouraged his people through Haggai, not only saying to them, "Be strong, persevere." Süla Kepenuopfü Haggai geinu puo themiako chü kethepfu di uko bu metilie, uko bu sügie sühie liecie kecü pukecü zo mo di. But he said, "Persevere and be strong, because there is a glorious future." Derei sü sügie sühielie mu metilie ikecü sü pukeshü liro, siedze puo u pfhe ba süla, süsüla metiliecie, süsüla sügie sühieliecie kecü pu. You know, a story is told about Alexander the Great. Alexander themia kemeyie mia vi hauha dze puo puya. He died at a young age. Puo medzü se di puo tei vote. And it said that he was so depressed because he has conquered the known world and there's nothing else to conquer. Kijü penyünyü vo di penyü salie njüketa süsüla Alexander-e puo thuo puo kelhou ngupie puo dzüziketa dze puya. Puo dzü puketa dze. And in his young age, he was affected by a sickness. Mu puo medzü balukecü nu kechü puo puo va ta si. So he called all the best doctors in the empire and said, "Save me." Mu sidi puoe puo kedi rüvie nu daru kesimia kevithoko bu puo kelashü nu puo khruohishü nu kecü pu. The doctors tried their best to treat him. Mu sidi daru kesimiakoe uko kevitho pie puo thekie. They gave him the best medicines that was available that time. Süteiki daru kevitho nguliekevi süko sü pie puo thekie. The best treatment that was available. Kikecü daru thekiekecü, kikecü puo se thekielie vi shi kevitho pie puo thekie. And according to a tradition, they said that Alexander the Great asked them this. He said, "Take all the wealth in my kingdom and buy anything that you can do in order to save my life." Puoe hako daru kesiko ki a kedi rüvie nu, kinyi pete pie se kikecü puo, daru kikecü puo khrü morosuo shi, süko sü khrüpie se a thekieshü di a kelashücie kecü süsü pu shi. So he said, "Use the best medicine." Daru kevitho selie. "Use all the resources, the money that I have." Kishükinyi, a kishükinyi pete sewa rei vi. "And all the power that I have, use all of this in order to save my life." A kekuo shierei pete selie, mu sidi hako pie se di a kerheiro kelashücie ikecü pu. "Take all my silver and gold, but at least save my life." A rüka chü a suna pete pielieta rei vi, derei a kerheiro kelashücie. But his health continued to deteriorate. Derei puo sürho suo mimiata. And the doctors could not save him. Mu sidi daru kesiko shierei puo kelalie mota. And in his dying moments before he died, Puo sidi puo se mhodzü tuo ki, Alexander, he's asked for three requests. He said, "After I died, please do these three things." Puo mhaca se pu, hako chüpie a tsücie kecü puo se mhodzü ki pu. He said, "The doctors who treated me should carry my body, my coffin." Kerieu liro, a thekiekeshü daru kesimiako, uko bu a mo, a mekulau pie morosuo isi. He said, "I want the world to know that how all the knowledge that we have cannot save my life." Mu süsü liro puoca a kijü pete bu, kijü hau nu mhasi kide puo ba shi, mhasi sü zo shierei a kelalie mote, a chükeshürholie mota kecüu siketuo la. And he said, "As you carry my body, the coffin, my coffin," Mu sidi a mekulau pie vokezhü ki, he said, "Take all the wealth from my palace, the gold, the silver, the money that I have." Puoe uko ki pu di a kedi rüvie nu raka chü suna süko sü pete pielie. "Just throw all this gold and silver and money that I have as you carry my body. Just throw them on the road." A mekulau sidi pie vokezhü ki a raka chü a kishükinyi süko sü kelhoupie mia krau tsüliecie. Because he said, "This wealth is worthless. It cannot save my life." Kekreilamonyü puoe pu di a kishükinyiko a kelalie mote, a chükeshürholie mote. And he said, "When you make my coffin, Mu puoe pusakecü a mekulau chükecü ki, make sure that you take both of my hands, my palms open outside." A dziezhü kelhapie chazou, a dziezhü süsü mia bu ngucie. He said, "I want to tell the world Mu a puo pukecü a kijüu bu hauha sinyü ba. that these hands which are so powerful that conquered the world, Thedzie hau, kijüu pete penyükelie dzie hauha, it's helpless, it cannot save my life." Puothuo puo khruohilie mo, puo kerheiro kelalie mo, süsü siketuo la. That can be for a person who doesn't have hope of the future. Siedze kemerü kejümia puo la liro sicü zie mo. If we live just for today, Thie la rübei lhou ba liro, without a hope for the future, siedze kemerü jü di thie la rübei lhou ba zo liro. Because God has created us for eternity. Kekreilamonyü Kepenuopfü kechachie la u chüshüwate. That's what Solomon said. Solomon-e süsü pu. So the words of encouragement of God through Haggai Kepenuopfü Haggai geinu chü kethepfukecü die pukeshü liro, did not stop by saying, "Be strong, persevere." Thepfulie, sügei sühielie idi süpie puo thela chüwa mo. Because that would be depressing. Kekreilamonyü sicü rübei zo liro, thedzü kutalie vi. Because as he said, as you persevere and be strong, there is a glorious future. Derei puo pu sakecü, sügei sü hiekelie, mu thepfukelie nu, thepfukelie süsü, siedze kemerü puo bakecü la süsü la sügei sü hie mu thepfulie. You are investing on something which is eternal. Kechachie baketuo puo la, no n kinyi kengu bawe. Don't you feel blessed by that? Süsü la no n nei mo me, theja puo kecü le mo me. Because as Christians, whatever we do, we are not contributing only for this world, but we are investing for eternity. Süla Khristamia chü di we thie chükeba mhatho hako ha, kijüu la chü ba mo, derei siedze kemerü puo la chü bakecü leshü liro. Because our life here on earth is so uncertain. Kelhou hau nu, kijü hau nu kelhou we khrukhre mo se. We may be here today, we'll not be here anymore tomorrow. Thie ba, südu ba motalie vi. And it's a blessed reminder for us to know that whatever we do as children of God, we are investing for eternity. Mu süla mhapuo lelakelie, u bu rükra lakelie puo liro, thie chükeba hako ha, siedze kechachie la chü ba we, kecü sü we. And as we read from verses 6 to 9, Khuso 6 nunu 7 ketso meho lashü liro. When God talks about that eschatology, Kepenuopfü thesie chü vorketuo süko sü dze pukecüu nu. As he talk about the future, Thesie chü vorketuo dze pukecü nu. He promises, he made four declaration. Puo mha dieca die phrashü. Four declaration or four promises. Phrakeshü die die ngulie. He said, "I will shake the nations." A kerieu liro a seyieko chü, sü kenie shütuo. He said, "There will be a cosmic disturbance." Puo pukecü liro tei mu kijü nu, tei mu kijü sü keniekecü, kebukeshü sikecü puo vortuo. And the second declaration, he said, "Silver and gold are mine." Mu kenieu liro, pukeshü kenieu liro, raka chü mu suna a vie. The third declaration, he said, "The glory of the present house will be greater than the past." Seu liro, cie zayie kechü, rüsuoki hauha, rüsuoki kerieu ki rei zayie chükuotuo, ikecü pu. The glory and the splendor of the present house will be greater than the former house. Zayie kechü rüsuoki cie chükeba hauha, rüsuoki kerieu ki zayie chükuotuo. And the fourth declaration, he said, Phrakeshü die dieu liro, "I will give peace in this house." Kiu nu a nuneu khashütuo. I'll give peace, I'll grant peace in this place. A thechü hau nu a nuneu khashütuo. So as you read this section of this chapter, Thuthe hau nu cikinu phrükeshü süko sü mehoshü liro. After every declaration, these four declaration, Phrakeshü die dieko sietuo nu. It said, "Declares the Lord, declares the Lord, declares the Lord." Four times it said, "Declares the Lord." Krodiko Jihovae puya, krodiko Jihovae puya kecü va die parkecü ngulie. So let us look at these four promises that God made. Süla uko Kepenuopfü phrakeshü die die hako ha mehoshü khe. Or these four declaration that God made. Kepenuopfü phrakeshü die die. The first one, Kerieu liro. He said, "I will shake, in a little while, I'll once more shake the heavens and the earth, the sea and the dry land. I will shake all the nation. What is desired by all nation will come. I will shake the nation." Puoe pukecü, a kijü tei kijü nie sü kenie shütuo, seyie pete sü kenie shütuo, mu seyie pete kenyi vortuo, ikecü pu. The word "in a little while." Puotei kediyo puo nu ikecüu liro. It talks about the set date that God has put. Süsü Kepenuopfü teisozha puo rhiepie bawaketa sü pu ba. According to the timing of God. Kepenuopfü teiu nunu. That's what even Jesus said, "I do not know the date or the time." Süla Jisu puo thuo zo shierei, a teisozha sü si mo, puotei rei kijü ki puo tuo shi kecü si mo kecü pu. But God said, "In a little while, I'll shake the nation." Derei Kepenuopfü puotei huoyo sie a seyieko sükenie shütuo kecü pu. There'll be a cosmic disturbance. Kiti mu kijü sükeniekeshü kebukeshü tei puo vortuo. In other words, God said, "There be an intervention, a divine intervention in this world." Dieca puorhi kekrei puo nunu pukeba hau leshütuo liro, Ukepenuopfü puo thuo Jordan nu puo tho puo chüshüketuo sü pu bate. That God is going to intervene. Kepenuopfü ler di themia donu mhachüshütuo keba. And this part where God said, "I'll shake the nation," it reminded us that the God that we worship is a God who's sovereign over all nations. Seyie pete sükenieshütuo di pukeba Kepenuopfü hauha, seyie pete mho Niepuu kecü uko süsü lelie vite. And that God is not only in control, but He is directing the history of this world. Mu sü Kepenuopfü mha kekha keba rübei zo mo. Derei kijü dze kirapuo vo zhü shikecü Kepenuopfü süsürei kekha mu sü chatha bakecü lelie vite. And whenever we read prophecies in the Bible, Ketholeshü nu siedzekesi die süko sü phrüshü liro. Whether in the Old Testament or the New Testament prophecies, Ketholeshü keweu nu lievi, morei Ketholeshü kesau nu lievi. We should look at the immediate significance of that prophecy. Mu phrakeshü, siedzekesi die pukeshü teiu nu, sü teiu nu kimhie tuote shikecü sü le pezha morosuo. Or the immediate context of that prophecy. Sü teiki prophecy-u kijü teiki puo pushü shikecü sü le morosuo. And also the eternal perspective of the prophecies. Mu siro prophecy süsü kechachie la puoca kikecü puo shi süsürei le morosuo. So that's why even when we read the book of Revelation, when we study the book of Revelation, we should understand what was the immediate significance when John saw that vision during that time. Süla Pesikeshü phrükecü ki, Johan thukecü teiu nu, hau teiu nu, Johan thukeshü leshü pesikeshü sü teiu nu kelhou la kimhie tuo shikecü sürei le morosuo, kerietho. Because when John wrote, the immediate audience understood what it meant at that very time. Kekreilamonyü Johan-e thukeshü ki, puoe thupie tsükecü kepelemiako, Johan-e kikecü puo thu ba shikecü puoca uko puoca silie vi, mu puoca siliete. And also the meaning of the future meaning of that prophecy. Mu prophecy süsü thesie kimhie vortuo shikecü cau shierei si morosuo. So when God said, "I will shake the nations," Süla Kepenuopfü a seyieko sükenieshütuo ikebau liro. And that prophecy was fulfilled immediately, within few years. Siedzekesi die sü teicie huoyo donu chütsiwate. It talks about, yes, as I mentioned, the sovereignty of God over nations, over history. Kepenuopfü kijüu rüli, kijüu dze pete mho Niepuu kecü a sü pushüte. Because after some years, the Medes and the Persian kingdom that was ruling that time fell, and then the Greek kingdom under Alexander, they conquered the Persian kingdom. Kekreilamonyü teicie huo sie Persianmia kedi tecüta mu sidi Greekmia kedi la sier kecü ngulie. So the great Babylonian kingdom, the great Persian kingdom, they just fell apart. Persiamia kedi pupie thedze chükeba süko sü pete rürhota. And after the Persian, then came the Roman Empire. Mu sü sie Rommia sier di kekuo se. They said when the Roman Empire was there, it was so powerful that no one could expect that such an empire to fall. Rommia kedi kuo se sierkecü la, thedze nu pukecü, kuo thorkecü la, kijü nu sorkari morei kekuo haikecü la sier lhokecü pie se pukecü ngulie. So when you read history, you could see nations come and go. Süla thedze kijüu dze mehokeshü ki, seyie puo kuo sier, derei sidi latatakecü si vor zo. Kingdoms rise and fell. Seyie kuo se sier, derei tecüta. There's no kingdom that lasts forever. Seyie puorei, kekuo puorei, sorkari puorei, puotei pete nu kuo bakelie ba mo. That's why that vision of Isaiah in Isaiah chapter 6, Süla Isaia thuthe 6 nu, Isaia ngukecü puo zie mho nu, when he prayed in the temple, puo rüsuokiu nunu kecha chükecü ki, he saw God high and lifted up. Puoe Kepenuopfü phu kerükrie se keba sikecü ngu. And the throne that God was sitting was higher than any other throne. Mu Kepenuopfü ba bakecü puo kedi bau, kedi ba kekrei pete ki rükrie di ngu. Nowadays, we talk about superpowers in the world. Thie kijüu nu kekuo rükrükecü sikecü dze pupuya. But we are sure that in a few years' time, these superpowers will be zero powers. Derei uko situo kebau sü, tsie kekuo rükrükecü se di mha kekhakeba hakoa zirei menuo rei puo kekuo jütuoketa, methuoketa tei vortuo. And this happened, you know, many years back, they said the Kingdom of England, the sun never set. Thedze nu pukecü England kedi rüvie nunu nieki mhakipuo nu rei letaya mo kecü puya. Like the sun never set in the British Empire. Britishmia kedi rüvie nu nieki mhakipuo nu rei letaya mo. But today, it rise and set every day. Derei thie, thiedzü pukeba, se thedze chükeba süsü, thie liro teisonhie rüdirli bakecü ngu bate. What a turnaround. You know, just seven decades back, India was ruling, England was ruling India. Teicie 70 kezie voketa ki Britishmia Indiamia kekha. But now, an Indian become the Prime Minister of England. Derei thie Indiamia puoe vo Britishmia Prime Minister chü bate. The nations of this world doesn't last. Kijü hau nu kedi seyieko mhati, puotei pete nu baya mo kechachie balie lho. And we are students of prophecies. Mu ukoe siedzekesi die phrükecü nu kephrünuomia. When we see these things happen, uko mha hakoha chükezhü hakoha ngu di, we know that these doesn't happen by chance. Hako ngukeshü ki, hakoha ci zo di chü ba mokecü uko sü si ba. There is a power above all powers. Kekuo pete mho kekuo puo bakecü uko si ba. There is a throne above all thrones. Kedi pete mho kedi puo bakecü uko si ba. There's a ruler above all rulers. Kekhakeba pete mho, mha kekhakeba kezha puo bakecü si ba. Who direct the destination of history in this world. Kijü dze hauha bu, kijü bu kirapuo votuo shi, sü chatha khashü bakecü puo ba. Since the time that God spoke this prophecy through Haggai, Kepenuopfü Haggai ki siedzekesi die hau pukeshü teiu nunu, He's been shaking the nations. Puo seyieko sü kenie ba zo. He's been shaking the nations. Sü teiu nunu sede di seyieko sü kenie shü ba. And you and I, mu no mu a kecü, who worship this God, haikecü Kepenuopfü puo rüsuokebamia chü di, and when we read the prophecies, siedzekesi die hakoha phrükeshü nu, whether the prophecy of Daniel, Daniel siedzekesi dielievi, when we see that what God has prophesied really happened, Kepenuopfü kikecü puo pushü shi puo die sü tsi vorkelie uko ngulie. That should shake us up. Sü phrü di nu, süsü bu sü kenie wacü mese. To look up to God. Kepenuopfü meholie morosuo. With hope. Kemerü se di. And wait for his kingdom to come. Mu puo kedi bu vorlieketuo süsü pfhe balie morosuo. The kingdom of God was inaugurated by Jesus Christ. Jisu Khrista Kepenuopfü kediu sedekeshü ngulie. In his first coming, he came as a servant. Puo vor kerieu va kituomia puo chü di vor. And on his second coming, he'll come as a king. Va kenieu vortuo kezhü nu puoe kedimia puo chü di vortuo. And he will reign this world. Mu sidi puo kijü hauha mho dituo. Don't you look forward for that? Teisozha sü pfhelie kelho chü ba mo me no? Are we not encouraged to invest in his kingdom now? Süsüla puo kedi süsüla u kishükinyi kengukelie süha chünyü mo me. If we invest in the kingdom of this world, they will not last. Kijü hauha la, hau nu u kishükinyiko kengu ba liro, süko sü ba chalie lho. But if we seek the kingdom of God and also invest in His kingdom, that will last. Mu we Kepenuopfü kedi, mu puo kediu la kengukelieu nu. That will last for eternity. Süu we kechachie balietuo. So let us be encouraged. Süla khe we uko u chü kethepfulie khe. Because God has been shaking this kingdom. Kekreilamonyü Kepenuopfü kediko sü kenie sü bakecü la. God has been shaking the heavens and the sea and the earth. Kepenuopfü tei kijü mu dzükezha pete sü kenie sü ba. So we prepare that as He come, He will come and reign in this world. Mu puo la vor di, diketuo nu, puo bu vor di kijü hau diketuo la, uko dojü chülie khe. So the first declaration, God said, "I will shake the nation." Süla pukeshü kerieu liro, Kepenuopfü pu di a tei mu kijü sü kenie shütuo, ikecü pu. Then the second declaration, Pukeshü die kenieu liro. He said, "The silver is mine and the gold is mine." Raka chü a vie mu sunako a vie isi. So the people during that time, as I said yesterday and today, they were struggling economically. Pukeshü kemhie di, themia hakoha hau teiu nu, kishükinyi zatie, kemezhie keba teiu nu ba. They didn't have much wealth and money. Süki rakatsa mere. But God reminded them and said, "All the wealth in this world belongs to me." Derei Kepenuopfü uko ki pukecüu liro, kijüu nu kishükinyi pete a vie we kecü uko ki pu ba. I'm the one who created this silver and gold. Suna shierei, raka chü shierei, a chükeshü we a we kecü pu ba. And in the Old Testament, another passage, God said, "The cattles in the thousand hills belongs to me." Ketholeshü keweu nu Kepenuopfü puo thuo pukecü, mithuko khunuoko pete a vie, ikecü pu. That God is sovereign over all the wealth in this world. Kepenuopfü kijüu nu kishükinyi pete mho Niepuu we. Everything that is there belongs to God. Mha kikecü puo ba shi, pete Kepenuopfü vie. I remember C.S. Lewis, I think, who said, "There's nothing that Satan has created. Satan cannot create anything." C.S. Lewis-e pukecü Satan-e mhapuorei chüshü mo. We human being also cannot create anything. Themia thuo zo shierei mhapuorei chülie kenjü. Uthuo geinu mhapuorei chü se parlie kenjü. The silver and golds that are there is God who created. Raka chü shierei, suna shierei, keba pete Kepenuopfü thuo chükeshü phre zo. And God said, "The day will come Mu Kepenuopfü pukecü teisozha puo vortuo. where I'll take all this back." Hakoha pete a lielalietuo. Because silver and gold are mine. Kekreilamonyü suna shierei, raka chüko shierei a viekecü la. I remember a story in one Bible college. Bible college puo nu dze puo rükra ba. So as the board members were meeting, there was a need of more money to run the college. College sü board-e kehou keba teiki, süki raka se morosuoketa süsü la kepu. And the leadership was struggling to raise that money. Mu krütakoe raka se morosuokeba süsü pfhüre bata. It's a big amount of money in order to run another academic year. Teicie puo meza la voketuo la süki raka kekra se morosuo mu sü tsopfhü bata. So the members, they cannot, they are helpless, they don't know any more resources. Kirapuo nu süki raka pfhütuo shi süsü lepie, krütakoe lepie u kemha bata. So one of the members said, "Let us pray." Süla krütako donu mia puoe sie di uko kecha chütuo khe isishü. And he prayed a short prayer. Mu puoe kecha kedzüyo puo chüshü. He said, "Lord, I know that you own the cattles in the thousand hills." Niepuu, no kijüthu 1000 keba nu khunuo kide ba shi süko pete n vie, sidi pupie cha. And he said, "Lord, please sell some of those cattles and give the money for us." Thudo süko sü kropuo zepie, zelie di priesau pie hieko khruohishücie di pupie cha. And this really happened. After that time of prayer, Mu kecha süsü chütsiwa ze, someone knocked at the door mia puo vor di uko kikhau ketuota shi. and came with an envelope with money. Mu sidi envelope puo nu priesa pelelie se vor. Exactly the amount that they need. Mu priesa sü uko kedipuo se morosuo ba shi, süde tuo puo se vor uko tsü shi. I don't want to preach prosperity gospel here. A hau nu themia bu mhanyilie morosuokecü zhapu chü tha mo. But we should also not preach poverty gospel. Derei uko rei dzü tsopfhükecü zhapu sü pie se zhapu chüta suo. Because in some parts of our country, there are people who said that if you are Christian, you should be poor. Kekreilamonyü uko seyieu nu thechü hora, kepelemia we tsü sie, kepelemia dzü tsopfhü morosuo kecü puya. David said, "I was young and now I am old. I've never seen a child of God go hungry." David-e puo pu di nu, a va puo nhicu chü, di a cie we tsate, mu a khunhie puorei Kepenuopfü themia khie terhü merücü ngu mo isi. God is a God who knows our needs. Kepenuopfü u tsopfhü sikeba Kepenuopfü puo we. And He is a God who owns all the cattle in the thousand hills. Kepenuopfü khunuo pete sekeba Niepuu we. All the silver and gold belongs to Him. Raka chü suna pete puo vie we. Do you think that God will leave you hungry? Kepenuopfü n bu khie terhü merütatuo me? Do you think that God will leave you naked? Kepenuopfü n khapie n bu methuo tatuo me? God is a God who never forsakes us. Kepenuopfü mhakipuo nu rei u meliewayakemo Kepenuopfü puo we. And I used to say these words. I said, "The gospel of Jesus Christ is neither a prosperity gospel nor a poverty gospel." Mu a puyakecü puo liro, Khrista dieliekeviu liro, pete bu mhanyi setuo kecü dieliekeviu rei mo, morei themia kepelemia bu dzü tsopfhütuo kecü dieliekeviu rei mo, tsü puya. It is a gospel of contentment. Dieliekevi, Khrista dieliekevi liro, u kelhuo chükelie, kebau se di u nei bakelie dieliekevi idi puya. Because when Paul wrote to the Philippians, he said, "I know how to live whether I'm in plenty or I'm in need." Paul-e thupie Filippiko ki keshüu nu puoe, ba krakecü nu shierei, dzü tsopfhükecü nu shierei, kehoupuo chü zo shierei, a kebau se a nei bakelie, puo süsü se kehou chükethepfushü. I've learned to be content. A kebau se a nei bakelie, a sü siliete. The trouble is, like in the morning I said, when we start comparing ourselves. Tsiedo pukeshü kemhie di, uthuo khapie mia ze kemedzü keta nunu mha kere siertaya ho nu. So this prophecy of silver and gold is mine, God said. Kepenuopfü sunako a vie, raka chüko a vie kecü siedzekesi die pukeshü ho nu. So there's an immediate application to this prophecy. Pukeshü teiki hauha, hanu, hateiki themiako la puoca puo ba. But there's also a future application of this prophecy. Derei thesie la shierei puoca puo ba. Nowadays, when we see all the wealth goes to Ambani, Adani, or all these Elon Musk, we think, why these things happen? Uko thie thedzeko nu kinyi pete Ambani nuoko lievi, Adani nuoko lievi, morei Elon Musk nuoko, mhanyi sekeba hako ha ngushü di, kiüdi themia hako bu mhanyi pie haita kecü ketso bataya. But in eternity, Derei kechachie nyiu nu we, God will claim them back to himself. Kepenuopfü süko sü pete puo viekecü la puo süko sü lielalietuo. So that is a second declaration. Süha phrakeshü die kenieu we. The third declaration that God made in this passage, Phrakeshü seu liro, He said, "The glory of the present house will be greater than the glory of the former house." Zayie chükecü rüsuokiu, tsie zayie chükeba rüsuoki hauha, rüsuoki kerieu ki zayie chükuotuo kecü pukeshü te. The passage we look at the morning, they said, what the people were complaining is, he said, "This new house is nothing." Tsiedo uko mehokeshü nu liro phichüko, tsie chükeba rüsuoki hauha sü kemethuo zo kecü puketa uko mehoshü. It's nothing compared to the splendor of the former house. Rüsuoki kerieu zapuzayie chükecü, rüsuoki kerieu ze kemedzüshü liro hau sü kemethuote. Yes, that is true. U sü ketho zo. Humanly speaking, the present house compared to the palace that Solomon built is nothing. Sü pukitsatie, leshü liro, tsie chükeba hauha, Solomon chükeshü rüsuokiu puo kedi kiu sü süze kemedzüshü liro, hauha kemethuota zo. But in order to understand this prophecy, Derei phrakeshü die hauha ca silietuo liro, there are two ideas or meaning to this prophecy. Puo mha kele kenie, mhaca kenie ba hau nu. Two ideas or meaning of this prophecy. Mhaca kenie ba. Like when God said that the present house will be greater than the former house. Kepenuopfü ki kenieu, tsie kiu chükeba hauha kerieu ki zapuzayie chüketuo kecü pukeshü nu. He's reminding his people that the glory of the house is when God's presence is there. Puo themiako ki pukebau liro, Kepenuopfü zayie keba kiu süha zayie chükuo kecü nunu pu bate. So the real beauty and glory of the house of God is the presence and the glory of God. Süla zievi ketho mu zapuzayie chükecü ketho liro, Kepenuopfü bakecüu nu, puo zayie bakecüu te. It doesn't depend on the architecture. Ki rhiu gei ba mo. It doesn't depend on the material that they use. Mhanya kikecü puo se kiu chü shi sü gei rei ba mo. It doesn't matter how much gold and silver is there in that house. Ki sü nu suna raka kide ba shi sü nu rei ba mo. The beauty and the glory of this house is the presence and the glory of God. Kiu zievi mu puo zayieu liro, Kepenuopfü zayieu bakecü sü nunu te. That's why this morning I said, don't compare and said, this building we spend 100 crores, this building we spend just 10 lakhs. Süla tsiedo pukeshü kemhie ki hau liro raka crore puo pie chülie, ki lu liro raka lakh 10 pie chülie idi se kemedzü bata zü mese mo. From a spiritual perspective, Ruopfü kitsa kinu leshü liro, it is the presence of God that gives the glory and the beauty of the house. Kepenuopfü bakecü süsü, puo keba chü, chüpie zayie chükeshü, mu chükezivikeshü we. The question is, do God have the pleasure of dwelling in that house? Ketso morokesuo liro, Kepenuopfü bakecü, Kepenuopfü zayieu ngu di, sü puo nei ba mo mo ga, kecü ketso morosuo. Because when you read Ezekiel's, that's the time when Ezekiel's talk that the presence of God was departing from the house. Ezekiel phrüshü liro, Ezekiel-e pukecü, Kepenuopfü zayieu rüsuokiu nunu lala zhükecü ngukecü pu. Because the temple become just a shell without the presence of God. Kekreilamonyü rüsuokiu, kiu zo moro, Kepenuopfü sünu ba sa moketa la. So God said the present house will be, the glory of the present house will be better than the past. Süla Kepenuopfü pukecü, zayie chükecü, tsie zayie chükecü rüsuokiu, n lhou ki zayie chüketuo we kecü nu pu ba. Because I will dwell in that place. Kekreilamonyü a sünu baketuo la. Because I'll dwell in this house. A ki sünu a baketuo la. My presence will be very real in this house. A bakecü süsü kehoupuorei si tuo zotuo, ngu tuo zotuo. That's why it'll be greater than the former temple. Süla rüsuoki kerieu ki zayie, zapu zayie chüketuo hau. We are all aware how much money and gold and silver they'll spend in building that temple in Ayodhya. Ayodhya, Hindumia rüsuoki chükecüu nu süki raka kide peparshü shi, uko süsü si ba. It'll be thousands and thousands of crores. Raka crore nie nie kecü peprawate. But in a Christian or a biblical theology, Derei Ketholeshü keleu nunu leshü liro, the beauty and the glory of the house kiu zayie, ki ziviu is the presence of God. Sü liro Kepenuopfü bakecü nunu zo. I think that is what we should ask ourselves also today. Süla thie uko süsü uko, uthuo u ketso morosuokecü puo ba we. That do our church, u kehoukiko nu, do our gathering, kekrothokecüko nu, is there the glory of God? Kepenuopfü zayieu ba mo mo ga? Is the glory of God revealed? Kepenuopfü zayieu hie lashüya mo mo ga? Is the beauty of God revealed? Kepenuopfü ziviu hie lashüya mo mo ga? Is the presence of God being experienced? Kepenuopfü bakecü themia siliekevi nu baya mo mo ga? Do we know God is there in our midst? Kepenuopfü u donu bakecü we sü silieya mo mo ga? That is the beauty of the house of God. Kepenuopfü rüsuoki ziviu-e süsü we. And just to sidetrack a bit, a puo khieza nunu mha puo pu sashünyü. That can happen even in our homes, isn't it? Hauha u kitiekinu rei haitalie vi. The beauty of our house is when there is happiness and joy in that house. Kenei bakecü u nu, kikru süsü zivikecü pulie vi. You may have a mansion, you may live in a mansion. No ki vi sekecü puo nu lhou balie vi. But that house can be so cold. Derei ki süsü mekute batalie vi. There's no joy, there's no happiness. Kenei jükecü chütalie vi. There is sadness as you enter this house. Nousuo thedzü kukecü, kiu nu tuoleshü mu, nousuo mu thedzü kukecü süsü ngutalie vi. Have you experienced that sometime? No sü se jüwate me? Because of the kind of work that we do, we visited many houses. Hieko mhatho nu ki kekra mereya. But there are some houses where there are just two rooms. Ki kro puo liro, ki bu kenie zhie mo. But there's so much warmth, happiness, and joy. Derei sünu kenei ba se zü nguya. May God bless us with such home, with such houses. Kepenuopfü bu sikecü thejapie u kikru, u kitiekinu shü thienyü. But the presence of God is real. Kepenuopfü bakecü kikru. Of course, the second idea of meaning, that the future house will be greater than the former house. Hatsa kenieu, zapuzayie chükecü kiu, kerieu ki vikuo tuokecü pukeshüu nu mhaca kenieu liro. Because when you read in John chapter 2, in 1 Corinthians chapter 3, in Ephesians chapter 2, Uko Johan 2, Korinthia kerieu 3, morei Efesa 2 nu phrüshü liro. Where he talked the future house is God himself who will be that temple. Sünu phrüshü liro, ki thesie, rüsuokiu nu, Kepenuopfüe puothuo rüsuoki sü chüshüketuo, uko sü phrülieya. And that God will dwell in us, our body become the temple of God. Mu sidi u moue Kepenuopfü rüsuokiu takecü sü phrüya. As one writer said, Leshü kethumia puo pukecü, in the Old Testament, Ketholeshü Keweu nu, we go to the temple of God. We rüsuokiu, Kepenuopfü rüsuokiu nu tuo voya. But in the New Covenant, in the New Testament, Derei Ketholeshü Kesau nu, we bring the temple of God in the church. We rüsuokiu se kehouki nu vorya idi pu. This church would be empty. Ki hauha methuo batatuo. Our body become the temple of God. Derei themou Kepenuopfü rüsuoki chülietaya. And when Christ will come again, Mu Khrista la vorkecü nhie, when he will make everything new, puo mha pete chü kesa lakeshü nhie, and in that new heaven and the new earth, mu sidi tei kesa kijü kesau nu, he himself will be that temple. Puo, puothuo rüsuokiu chütatuo. And we'll all dwell in his presence. Mu sidi uko puo kebau nu batatuo. And then the fourth declaration or promise that God made. Die dieu liro, He said, "In this place I will give peace." Pukecü, thechü hau nu a nuneu khashütuo, isi. In this place I will give peace. Thechü hau nu a nune khashütuo. And you know, in the Old Testament, the word peace we translate from shalom. Ketholeshü Keweu nu, nune kecü dieu liro shalom kecü nunu par. Which refers to health, wholeness, general well-being. Mu sü puoca liro, sürhokecü, tsitsokecü, morei khrukhrekecü. And to some extent, this is fulfilled when Jesus Christ came into this world. Mu hauha Jisu Khrista kijü hanu vorkecü ki hauha chütsiwaketa kropuo ba. Because one of the title that was given to him by Isaiah was, he was the Prince of Peace. Isaia siedzekesiu zatho puo pie puo tsükeshü ro ki, kikecü puo vitho kediu kecü pie puo tsüshü. In this world, we search for peace. Kijü hanu uko vitho nune süsü pfhüzhüya. We long for peace. Nune süsü menguya. And the UN will have lot of these peacekeeping force or peace committees all around the world. Mu UN-e u chüpahi ketsepie seyie luki haki, nune vitho bu balieketuo la chüpahi ketsepie luki haki seya. As human being, our effort to bring peace is limited. Uko themia zokecü la, kijü nu vitho nune la mhachükecü hakoha tso mo. Only He who is the Prince and the source of peace, He is the only one who can bring peace in this world. Derei vitho kediu, puo geinu rübei vitho paryakecü süsü rübei uko la tsikecü zo. Paul, writing to Philippians, he talks about the peace that passeth all understanding. Paul-e thupie Filippiko tsükecü nu, Kepenuopfü nune mha pete, ki rei zakuokecü mha pete kekha sekeba nune süsü pu. And the final fulfillment of this prophecy that God will grant peace will happen when Jesus Christ will come again. Derei hau chütsilieketuoue, teisozhaue, Jisu la kevor nhie nu, vitho, kezekevi nune, tsitsokecü sü vortuo. Where the Bible said that in that new heaven and a new earth, Ketholeshü nu, tei kesa mu kijü kesau nu, Jesus himself will be the light of the world. Jisue puo thuo kijü kezieu chütatuo shi. That's a time when conflicts will stop. Keperhiekecü sü teiu nu keperhiekezhü süko sü pete puo thela chütatuo. Because God will destroy the evil one. Kekreilamonyü Kepenuopfü kesuou penyüwa, pekawaketuo la. And finally bring peace in this world. Mu sidi nune tsitsokecü sü se vor kijü hanu süshütuo. As of now, Tsie la liro, this is that partial fulfillment. Chütsilie, huoyo rübei chütsikelie zoluo. We who have Christ in our hearts, Khrista u nou baketamia la liro, we can experience that peace that passeth all understanding. Mha pete siliekevi nune, mha pete sekeba nune süsü puoca silievi. In the midst of the storm, Bu bikecü, teikhrie kere ze kesekezhü donu. Like Paul facing that shipwreck in the midst of the storm. Paul-e teikhrie kere dzükezha nunu teikhrie kere ze kese di puo ru rületatuo keta teiu nu kemhie. He was confident and he was at peace. Puoe thepfu mu puo nou nune süsü ba zo. While everyone were afraid and they were panicked in that ship. Ru nu kekreiko pete michie mu nu kehoukero chü keta teiu nu. Only Paul was at peace. Paul-e puo nou khrukhre mu puo nou kerüli nu balie. And he encouraged people and said, "Do not be afraid." Mu sidi puo themiako nou chü kethepfu di michie hiekecie kecü sü pulie. Because if this Prince of Peace is in our hearts, Kekreilamonyü vitho kedi hauha u nou bata liro. And if he reigns in our life, Sidi puo u kelhou kekha se bata liro. And if he is the center of our life, Puoe u kelhou mecou chülieta liro. The priority of our life, Morosuothokecü ta liro. You and I can experience today No mu a kecü bu kelhou nu. That peace that passeth all understanding. Nune pete mho di, mha pete kekha se bayakecü süsü silietuo. Though we live in this fallen and broken world, Tse tsakecü kijü hau nu lhou ba shierei. Where there's darkness all around us, Pete nu zi buita zo shierei. God can give us that peace Kepenuopfü nune süsü khashülievi. That passeth all understanding. Mha pete sikecü, mha pete kekhaliekevi nuneu. So God make these four declaration Kepenuopfü haidi dieca hakoha, die hakoha phrashü. In encouraging his people Puo themiako chü kethepfukecü nu. To complete the building of the temple. Rüsuoki chü pedzekebau chütseilieketuo la. He was reminding them, Puoe uko ki pu la di. Be strong, persevere. Ko thepfulie mu sügei sü hielie. I will be with you. A nieko ze ba zotuo. But he also tell his people. Derei puo puo themiako ki pu sakeshü. He declared to them Uko ki phrakeshü liro. that as you invest in building this temple, Nieko rüsuoki hauha la mha kengukelie kemhie. you are investing in something that is eternal. Kechachie la rei kengu bawe. This temple may be temporary as of now. Rüsuoki hauha ba siliekelho, vie puo mecie, cie la liro. But when I'm in the center of your life, Derei a nieko kelhou nu meciu chülieta ro. when you invest in the temple of, in the kingdom of God, Kepenuopfü kediu nu nie kishükinyi kengulie liro. there is a glorious future. Zapuzayie chükecü siedze puo bawe. I will shake the nations. A seyieko sükenie shütuo. I will cause cosmic disturbance. Tei mu kijü nie nu mha kebu kecü se vor shütuo. Because I'm the King of kings and the Lord of lords. Kekreilamonyü a kediko mho kediu mu niepuko mho niepuu kecü la. I'm the Lord over all nations. Seyieko pete mho niepuu we. I'm the King of kings. A kediko mho kediu. And I'm the one who direct history. Mu a kijü dze, bu kirapuo vo tuo shi a thedze süsü se bawe, a sü krüta chü bawe. In the midst of financial crisis that these people were facing, Themia hako süki raka dzü tsopfü di kemezhie baketa teiu nu. God assured them, He said, "Silver and gold are mine." Puoe uko nu chü kethepfu di, raka chü suna ko pete a vie we idi pu. And as they were so discouraged, thinking that the present temple is nothing compared to the former temple, Mu sidi, rüsuoki keweu pie se uko rüsuokiu se kemedzü di uko rüsuokiu puo zayie dzütokecü süsü ngu di uko cha mezhie baketa teiu nu. God declared and said that the present temple will be greater than the former one. Kepenuopfü uko ki, tsie chükezhü rüsuoki hauha, rüsuoki kerieu ki rei zayie chüketuo we kecü pupie uko nu chü kethepfushü. Because I will dwell in that temple. Kekreilamonyü a rüsuoki hau nu baketuo la. And fourthly, Dieu, I will grant peace in this place. A nune pie thechü hau nu khashütuo we. And if we have God in our life, Jesus Christ in our hearts, We, Kepenuopfü u kelhou nu bata, Khrista u nu bata liro. that peace that passeth understanding, Nune, ha pete ki rei zakuokecü nuneu. you and I can experience. No mu a kecü nune süsü pie a bu vie chülie vi. And in the future, when Christ will come and reign, Mu, kenuo Jisu vor di di lakecüu nu, teiu nu. we'll experience that complete peace that God promised. Tsizokecü nune, Kepenuopfü phrashüwaketa süsü, we süsü ngulietuo. If you read in Hebrews chapter 10, verse 23, Ibriko 10:23 phrüshü liro. the writer to the Hebrew encouraged the Christians, where he said, "Let us hold fast the confession of our hope without wavering, for he who promised is faithful." Ibriko 10:23 nu, Ibri, thupie Ibriko tsükecü, thukeshüu nu, we rüdi taliekelho u siedze sü theze tsa se tha zolie khe, puoe phrakeshüko nu dietho zotuo cü la, ikecü pupie uko chü kethepfushü. So in these four declarations that God made, Dieca die Kepenuopfü phrakeshü hako nu. God was trying to tell his people Kepenuopfü puo themiako ki mha puo pu ba. that there is hope. Mu süsü liro kemerü ba we kecü te. That you are a people of hope. Nieko kemerü kenyi themia we. You are a people of hope. Nieko kemerü kenyi themia te we. And this is the thing that I want to remind each one of us. Mu a hau hapie kekhro lashünyü ba thie. As we live in this hopeless and helpless world, Thie puo kemerü kejü, puo thuo puo khruohilie kenjüketa kijü hau nu lhoukeba donu. As Christians, we are called as a people of hope. Kepelemia, Khristamia chükecü, uko bu kemerü kenyimia themia chüketuo la uko kieliete we. We are a people of hope. Uko kemerü kenyimia te we. And if you read what Jesus has said, would say in all the four gospel, he was talking about hope. Jisu dieliekevi dieko nu puo pukeba puo zhapuko rünyüshü liro. phrüshü liro puoe kemerü rübei, dze rübei pu bakecü ngulie. And Peter, when he wrote his letter, he said, "We have that living hope." Pitor-e thukeshü, puo thukeshü leshüu nu, we rhei keba kemerü, kerhei kemerü puo bate we kecü sü pu. So Peter, as he wrote to the people, to the believers who were scattered all around because of persecution. Kepechü la nu kepelemiako tsüre tuoketako ki thukeshü le Pitor thupie uko tsükecüu nu. He said that we are people with a living hope. Puoe pukecü, uko kemerü, kerhei kemerü kenyimia te we kecü pupie uko nu tsükethepfu. And Barclay, in explaining that verse from Peter, Pitor-e sü vacha kecü nu. He said, for the Jews, history is for them, they always look forward to the future. Judamia la liro, kelhou dzeu, thesie chü vorketuo keleu se di kelhou dzeu ca siya shi. It's leading them, history is going somewhere to that glorious future. Uko kepeleu liro, themia dze hauha, zapuzayie chü zokecü, siedze puo tsatie va vo zhükecü nu leya. He said, which is different to the other worldviews, other belief systems. Mu süsü liro kepele kekrei, morei kele kekrei ze kekrei za. Barclay said, for the Gentile during the time of Peter, their history, they are going nowhere. Barclay pukecü, Juda kemomiako la liro, kelhou dze hauha, mhakipuorei vo zhü mokecü keleu nu late. They have a very hopeless future. Kemerü kejü, siedze kemerü kejü keleu te. A very hopeless view of history. Kelhou dze hauha, puo kemerü jükecü dze puo te uko la liro. They believe that the world is decaying. Uko pelekecü kijüu we rürhei zhükecü keleu nu baya. So history is going nowhere. Süla kelhou dze hauha mhakipuorei vo zhü mo. But to the Greek philosopher, especially to the Stoic philosophers, Derei Greekmia Stoic kecü mhakesimiako la liro. Their view of history is cyclic. Themia kelhou dzeu liro rühikecüu te. Similar to the Hindu idea of history. Hindumia keleu mhie di. Hindu idea of history also is cyclic. Hindumia kelhou dze hau shierei u keleu nu liro, Hindumia keleu nu liro, kelhou we rühi zhüyakecü peleya. That's why in Hindi language, Süla Hindi die nu, for tomorrow also is kal. Sodu ikecü dieu shierei kal isiya. Yesterday also is kal. Ndu shierei kal. You could see the belief system influence even the language. Süla u kepeleu shierei u dieu hü bakecü uko sünunu silie vi. Because for them, history is cyclic. Kekreilamonyü thedze, themia dze hauha rühi. It's going nowhere. It's just a cycle. Sidi tau hi bayakecü la. For the Gentile in general, they're going towards destruction, decay. Gentilemia Juda kemomiako la liro kepeka. Tsatie vota zhie, kelhou liro. But for the Jews, Judamiako la liro, history is exciting. Themia dze hauha u nou mvüthor. Because they believe this God is a God who directs history. Kekreilamonyü uko kepeleu nu liro, Kepenuopfü themia dze hauha kekha bakecü te. They look forward to the future. Sidi uko mhodzütsa lepie uko nou mvü baya. They look forward to that glorious future. Zayie chü zokecü siedze süsü lepie u nou mvü baya. That's why our view of history as Christians Süla Khristamia chü di uko kelhou dze hauha keleu liro, uko keleu liro, is very exciting. Leshü liro u nou mvüthor. Because it's not cyclic. Kekreilamonyü uko keleu liro tau hi zhü mote. It's not going nowhere. Morei mhakipuorei vo zhü mo, kepeka nu vo zhükecü keleu mote. We are going towards a destination. Derei mhapuo metsümeciekecü puo huo vo zhü. And that is a glorious destination. Mu süsü liro zapuzayie chü zokecü kele mharhü te. We are a people of hope. Uko kemerü kenyimia te we. You know, one of the sickness that is facing the world today Kijü hau nu kechü puo, kijü hau va bakecü puo nieko si ba mo. is mental sickness. Mu süsü liro kele kemedo nu kechü chünyükecü. Depression is a big thing in this world today. Thedzü kukecü hauha mha kere se puo te thie kijü nu. And according to one historian, Thedze kethumia puo, he said, in this century, teicie 100 hau nu, there are more people who died because of suicide than because of war. Uthuo u dukhriwa, uthuo kerheiro liewakecü süsü, terhü nunu kerheiro pevokewa ki rei krakuote. That's what Yuval Harari, a number one historian today, that's what he said in his book, Homo Sapiens. Süla Harari kecü leshü thuyakecü mia puo, Homo sapiens kecü leshü thukeshüu nu. But you and I have this blessed and a living hope to live. Puo cikinu pukeshüu pu, derei no mu a kecüu la zocü we, kemerü, kerhei kemerü puo bate. I spend a lot of time counseling young people these days. A tsiedo khriesarümia kekra rüchüya. Especially 2 years back, Teicie bau shierei teicie kenie voketa ki, one person who's going through depression, mia puo thedzüku sekecü tei se jü bakecü puo ze kese. A young person who's just 24 years old, Puo kelhouzha teicie 24 zoluo. Highly intelligent and highly successful. Mecie se mu kelhou nu chükhrie sekeliemia puo. She was on the verge of committing suicide. She. She. Puo hapfü ha puothuo puo kerheiro liewaketuo kele nu bata. But something in her mind, when she was on that journey to go and commit suicide, Derei puothuo puo kerheiro liewaketuo chau nu vokezhü ki mha puo puo rüchü. She just called me. Di puoe sidi phone nunu phone chüpie a tsü. She said, "I just want to say goodbye to you." A goodbye zü ki puta zü la phone chüshüzie tsü zo le isi. I said, "What happened?" A puo ki kita ga di ketsoshü. She said, "I don't see any more hope in life." Puoe a ki, a kelhou hanu kemerü puorei ngu ba mo, ngu sa mote le idi puta. "I just want to end my life." A thuo a kelhou hau pie puo thela chüwa nyüte le. Then I said, "Wait, wait, let us talk." Süla puo ki thasa le avu kerüchü sashü khe. And I could talk with her over phone for 3 hours. A sidi bavüdo se hienie telephone nunu kerüchü. And I said, "As you hold the phone, just change your direction, go back home." Süla puo ki avu kerüchü cha khrie no n chau nunu rei kekreitsa, n kitsa die va lalieta le, isü. But slowly, as I talk about the hope that we have in the scripture, A ketholeshü nunu sidi kemerü, we kemerü baketa süsü pie hienie kerüchükezhü nu. She's now healthy again and want to live. Sidi puo thie liro puo sürho bate, mu puo kelhou ngupie puo nu bate. Someone said you can live without food for many days. Mia puoe pukecü teisozha kekra mhatsü mo di no rhei balie vi. You can live without air for some time. Puotei huo teikhrie sa mo di rhei balie vi. But you cannot live without hope. Derei kemerü sa mo di lhoulie kenjü, isi. The world is looking for that living hope. Kijüe kerhei kemerü süsü pfhü bawe. And you and I have that hope. Mu no mu a kecü kemerü süsü avu gei bawe. Who will tell this world about that hope? Supuonie kijü hau ki kemerü süsü dze pushüta? If not you and me. No mo liro, a mo liro. We have that glorious future. Zayie chükecü siedze puo, no mu a kecü süsü bate. Our idea of history is so glorious. Kelhou dze hauha, avu keleu nu, avu kepeleu liro, zapu zayie chü zokecü siedzeu te. Are you not happy to know that? Süsü sidi no nei nu mo me? We are a people of hope. We kemerü kenyimia te we. The world around is looking for hope than anything else. Kijü thie kemerü sie mha kekrei puorei pfhü ba mote. And Jesus gave us that hope. Jisue kemerü sü pie u tsüshüte we. And I like what John Piper said. John Piper kecü mia puo pukeshü hauha, puo die hauha nei se. He said, "Christian hope is not wishful thinking." Khristamia kemerü liro silie liro, morei silie zhü we kecü keleu mo. Because sometimes we think Christian hope is like, you know, I wish I will win a lottery. Kekreilamonyü kepelemia keleu laki puo a lottery nu prisa ngulie zhü we kecü kele kemhie puo nu baya. But Christian hope is not wishful thinking. Christianmia kemerü we sü mo, silie zhü we kecü keleu mo. We don't just wish that there'll be new heaven and a new earth. Kijü kesa mu tei kesa puo ba zhü we kecü keleu mo. Christian hope is founded in the very work of Jesus Christ. Khristamia kemerü sü Khrista chütsikeshü puo mhatho gei mvüdze süu nu we. Because Jesus Christ died on the cross and he rose again from the grave. Kekreilamonyü Khrista krus geinu sie mu sidi puo mekhru nunu rheila sielie. It's based on the work of Jesus Christ that I have hope for heaven. Mu süla Jisu Khrista mhatho gei ba hauha, mu mhatho süsü la kemerü, teigei kemerü süsü pie u vie chüliete. That's why I know it is certain. Süla, si tuotuokecü a sü si ba. And N.T. Wright, another writer, said, N.T. Wright kecü mia puo pukecü. We have that hope of a new heaven and a new earth. Tei kesa mu kijü kesa puo nguketuo kemerü süsü no bate. Because Christ has died and rose again. Kekreilamonyü Khrista sia di rheila sieketa la. He promised us of a new heaven and a new earth. Tei kesa mu kijü kesa puo bakecü puo süsü pushü phrashü. That in that new heaven and a new earth, there'll be no more sickness. Mu thechü süu nu kechükenyü ba salie lhote. Our tears will be wiped away. U mhidzüko sü pesowatuo. There'll be no more war, there'll be no more pain. Terhü ba salie lhote, kechükenyü ba salie lhote, kemezhiekecü ba sa lhote. And that hope is based on the work of Jesus Christ. Mu mhatho süsü, kemerü süsü, Jisu Khrista thou nu ba we. And because we have that hope, said N.T. Wright, Süla N.T. Wright-e pukecü, we kemerü süsü baketa la. It gives me meaning and purpose to live today. Thie lhoukecü hauha puo ca nyite. Life is worth a living because he lived. Puo rhei baketa la, Khrista rheilieketa la, kelhou hauha puo ca nyite we. Because I have that hope of the future, that glorious hope of the future, it is meaningful to live today. Süla kekreilamonyü a kemerü siedze zayie chü zokecü siedze puo baketa la, a kelhou, thie a kelhou hauha puo ca nyite we. Whatever I do in this world as a believer, it is meaningful. I do it with meaning, with responsibility, with joy, because I have that hope. Mu a kelhou hau nu, kikecü kepelemia puo chü di lhoukecü hau nu, kemerü süsü baketa la, a mhatho chüyakecü hako pete puo ca nyite mu kenei ba we. I live with meaning and responsibility today because I know I will meet my Savior one day. A puo ca kenei kelhou, mu a peleshüwaketa, a chü morosuokecü thotakecü kele süsü se di lhouya kiüdi ga, kekreilamonyü a kemerü puo bakecü süsü ho vokezhü la. What a blessed and a living hope, isn't it? Rheikeba kerhei kemerü theja kide puorei u nei shi. If I would preach this in a charismatic church, I would hear a lot of amen and praise the Lord. Charismatic kehoupuo nunu a hau pu tha zhü sie, tsie ha amen mu praise the Lord ko par setatuo. Some would even clap their hands. Mia huomia dzie dari tatuo. Because I'm so excited for that. Kekreilamonyü a hau le pie a nou mvü thor bakezhü la. Because I have this hope. A kemerü hau baketa la. There's this meaning for me to preach today. Zhapu chüketuo hauha puo ca, a la puo ca nyite. It's worth preaching. Zhapu chüzhü, chü morosuo mu puo ca nyite. It's worth doing Christian ministry. Khrista lietho, kepelemia lietho chükecü hurei puo ca nyite. It's worth reaching out to others. Kekreimia ki zhapu chükecü rei puo ca nyite. Because I have this hope. Kekreilamonyü a kemerü hau baketa la. What a blessed hope, isn't it? Theja kidepuorei shi kemerü hau. Like that beautiful song that said, "My hope is built on nothing less." Mu uko tsali puo chüya di, a kemerü mha kekrei puo nu rei ba mo. Than Jesus Christ, my righteousness. Khrista a chükemiathokelieu rübei zo. So when we talk on that first message, uko süla therie nu, kehou therieu nu kepukelie kemhie. To seek ye first the kingdom of God. Kepenuopfü kedi pfhü periekelieu we. To have God as your first priority. Kepenuopfü bu n kelhou nu kerietho chükelieu we. Because God value us. Süsü si, kiüdi ga, kekreilamonyü Kepenuopfü, uko Kepenuopfü mhi ngu nu we puo marekecü la. God is preparing us a glorious future. Kepenuopfü zayie chükecü siedze puo pie uko la dojü se ba we. That's why the book of Revelation Süla Pesikeshü leshü nu is basically a book of hope. Pesikeshü leshü hauha kemerü leshü puo we. Sometimes when we read the book of Revelation, we cannot understand many things. Pesikeshü phrükevo ki puotei kekra nu puoca silie motaya. After the age of the church, Kehou teiu tsilie tsü shie. You will see all those weird animals, all these wars, all this confusion. Khunuo kekreikecü, terhü, bu bikecü dze rübei phrütaya. That is the age that we are living now. Uko tsie sü teiu nu lhou bate. There are confusion, there are things that we don't understand. U kebukecü, puoca puo la si tsolie mokecü, sikecü bathor. But ultimately, Derei, thelau nu, the book closed with a new heaven and a new earth. Pesikeshü thelau nu, tei kesa mu kijü kesa pie puo thela chü. God will set right what is wrong now. Tsie kikecü puo kekrü bate shi, Kepenuopfü kenuo sü chü kemezhüwatuo. God is at work. Kepenuopfü puotho chü bawe. The book of Revelation reminded us Pesikeshü leshü süha u bu rükra lakelie chüyawe. that God is shaking the heavens and the earth. Tei mu kijü, Kepenuopfü tei mu kijü sü kenyie bawe. God is shaking the nations. Kepenuopfü seyieko sü kenyie bawe. God is at work. Kepenuopfü mhachü ba. And we are in that journey Mu uko rüve süu nu, uko rei vo ze. to that glorious future. Zayie chükecü siedze süsü huo vo zhie. May we live with that living hope. We kelhou süla lhou ke, kelhou hauha, kemerü süsü se di lhou khe. And may we live with responsibility, Mu we chüshü morosuo, a chü morosuokecü kele süsü se di lhou khe. with meaning and purpose today. Puoca kenei kelhou lhou khe. Because we have a hope for the future. Kemerü, siedze kemerü sü u vieketa la. May God bless each one of you. Kepenuopfü bu japie nie pete tsücie. We will sing that song, "My hope is built on nothing less." As a response of worship, we'll sing that song. Uko tsali süsü chükelie chütuowe mu hopi se uko rüsuo chütuowe. Tsali khu 143. Nieko pete pezie ba phrilalie vi. Yes, indeed, sir. God is our hope alone. We thank you for the reminder of the unflinching and eternal power of God and the promise of an eternity of peace and happiness in Him alone, for which we should be working and living for today and every day. I'm sure that many of us today have gained new insights, as well as we have been reminded, provoked, and challenged to re-examine, re-evaluate our lives towards you and towards the Lord. We thank God for this special time and for your life, and we thank you as well. We pray for God's continued blessings and His will upon your life, your family, and also your ministry. Uko cie puo thelau nu kerliete mu haki nu mhakro puo se di kepesishütuo. Zaru chülie kemo huo ba liro, tuo pa kezhü teiu nu pa di u zaru chü phreliecie kecü se di pesishüya. Süsie kekrei puo liro mha kecü tei uko thelau nu session pengou sie ketso mu kelakecü teiu batuo süla kehoupuo bu rei mha kecü teiu nu ketsoketuoko thu se ba di se vor uko Bible study team, ABCC Bible study team membersko kehoupuo January süsü nu di kepesishüya ho. Uko cie thela nu kerlieketa kemhie keze di mechü kecha chülie di kehou dieu hauha bu rülikelie chülietuo, pete keze kenourhei di Kepenuopfü ki chalietuo khe. Kekrietho Niepuu, a Puo n pezielie Niepuu, no n thuo hieko ngumezhie, hieko khriethor zo di thie teiso sa hau nu rei hieko ze vor, hieko bu a Niepuu keze ABCC conference die kehou die hau hanu rei keze kepekhro mu keze di u nei lakelieko la rei kethezie pie n tsüya. A Niepuu no n thuo hieko rüchü zhü zocie, hieko melou nyü zhü zocie, hieko bu nu n kekhrie hauha si di nu, a Niepuu lhou zhü zocie, hieko kemerü khapie n gei shü di lhou zhü zocie. A Niepuu no mo liro hieko mhapuorei chükelie jüle süla, tsie tei hau nu hieko keze kenourhei di nu mhodzü nu vorya le, no n thuo hieko kecha rei rünyüshü, hieko kecha rei kelashücie. No puotei pete nu hieko kelhou nu uko mhatho chü bayakezhako la n pezielie a Niepuu, n kekhrie ngukemezhie la n pezielie a Niepuu, hieko a Niepuu n nei mo pete chü tuotaya le, hieko rüpo rüvü tuotaya le, hieko yo tuotaya le a Niepuu, derei a Niepuu no puotei pete nu hieko rüchü, hieko pfhe bayakezha, hieko chü kethepfu mu a Niepuu, hieko bu nu n pfhülieketuo puotei peteu nu hieko rüchü bayakezhako la n pezielie a Niepuu. Hieko n medo kemo chütuoketa pete la hieko kejo va pie hieko tsüshü, mu hieko rüchü zhü zocie, hieko kecha rünyüshücie, bahurei thie hieko kepethanie kelhou la rei n pezieya le, no hieko kecha kelapie unie kelhou gei rei süshülie, unie bu nu a Niepuu rei kecha thejau se di, vorketuo teiko nu rei u kevitho se vi mu shürho di n zhapu chütuo zoliecie, tsiedo n dieko la rei n pezieya we a Niepuu, no n die nunu hieko rüchükeshü, hieko melou nu phrükeshü hakoha la n pezieya le, hakoha bu rüchü di puo si vüshüliecie, di hau geinu hieko kelhou rübei mo le, derei kijü peteu bu rei theja ngucie. A Niepuu siro hieko tsie keze di kehou hau bu rüliliete mu keze vo kecü kekreiko rei se la votatuo. Chü mo la se morokesuo ca va kese keba hakoha la rei kethezie pie n tsüya. Bahau zo shierei thie kehoue u nei shie di hieko peso merei keba hakoha la rei kethezie pie n tsüya le. No n thuo japie nu merei keshü phizie pete mho süshülie di, u bu u nei shie di vorketuo teiko nu zo shierei u kevitho se di n zhapu chü ba zoliecie, n kedi zayie chü ba zoliecie. A Niepuu, siro tsie tei hau nu hieko keze di kecü kekrei seketuo hau nu zo shierei no n thuo japie kecü kekrei pete mho rei süshü, hieko bu sü geinu tsü mu kreilie di nu, chü mo kitsatie metiko salie siro ruopfü kitsatie rei Mia salieketuo no n thuo kekhro mu theja chü di pete gei shüshülie, kijü nu kechü kenyüko rei pete chü kesorho shü di hieko bu vi shürho mu a Niepuu ruopfü kitsa di rei meti di n zhapu chü volieketuo theja se di kecü kekrei pete mho gei rei shüshüliecie. Hieko haki hanu tuo se, tuo pakecü nu rei a Niepuu, n ruopfü bu hieko rüchüzhü zolie, hieko kelekemedoko rei pete keyau chütuo, hieko kelekemedoko chathau chütuo di hieko bu la vor di kehou pengou nu kese phrelakelie chücie di, Nuou Jisu Khrista za nu Puo Jihova n ki ngukemezhie kekhro theja chashüya we. Amen. Hieko pete pezie.